Asebetsa sia ribonta barakati ke sa hanya ka se mamelo a di ya se sa botse o le ke theole tsantwa jalwana o tlepetsana ka maguno fa kana e kupele tsaleng khanlena ha ke le gate ka pa mafama ka ke ne ha ga motse maikutwana ke aka ha ile le sa ka banna ba le tlama le sa ha se go be phirise jele ya e jole tsantwa o tlepetsana ka maguno fa kana e kupele khanlena ha ke le gate se na se ngaka Kapoma mama kene agamutsi yaitole zandwa Kodepezana kama kumo bakani ibuka tukale ngane hajelela desimze na sengaka Kapoma mama kene agamutsi haikuto wangana anajiaka ayelele saka wondade Esigera ase umepigishe Amela mabubu wana baletama Siyabize mugane chigaba Emabotana Haikuto wangana anajiaka ayelele saka wondade Esigera ase umepigishe Amela mabubu wana baletama Siyabize mugane chigaba Emabotana Asesema kantwenana Asebotona Akola etukaka mkwao na mozi ujao mawati Aje mpondade Kutaya kutaluka Asebo velo wale fasi Asesema kantwenana Asebotona Akola etukaka mkwao na mozi ujao mawati Aje mpondade Kutaya kutaluka Asebo velo wale fasi Yaitole zanjwa Kodepezana kama kumo Bakani yukuta tukale mkande na hajele hati Sena senkaka Aboma kene alamu ke theole tsantwa ke khenne go tlepetsana ka maguma e kupe ke lokole tsena ha e se rwane le ha o ka ba thutsi a tsheswang ke be ka thola le gale ke tla bua nnete le ha ke le koting sa di hele ke tshala satanele la kabe ho thwe ke bua le tshano ke tla tsholwa e seng ho wele kota mafegesa metsalle mo tswetse bo ga tseleng tsietsia tsela ho tsamaya ya ga ha ka tla fadimeha ba mmuya mmitsa le tshesa le bona ba phele phanyeditswe ke mathampa go ja botshaga bo ba jele bo ba ketile mantswe a ka le a haelele sa ka banna ba le tlama ga tla dula ga koloba ga sa lemoge nka e romela ka kobong seboko se ya letlhaka ka gage lefele empa le ntse le emele jabile pone se ka mpa sa bolawa ke lenono nke ke le ka dumela go tsenya legete ke fasa nka thekeng ha ke fasolla ya loma ka meno a tshepe ye bo hale ha isong khote ke tlanka tshwene phuana ntate tlhofa ba eng santwa dikamala won sa di se botha finye ya karaba tota di madi wa tlhenthana makauteng ngwana mo jemong a itika ikhala khonoso mo tsa ha utho ma ba fi ha ke timiki ya go tsetsa nna le metsalla ha ke tlallane ga fitopana ka ntshana mokola tshepe pa hadi bana go tlana ka me ka batla go bana melala ke se ke itse pudisha ba o batho mo ja pinyane ke a phesela madi a ditla ka dinokeng o madi ka thola wang khaphu ha o mfa ma o tshwana le ntja ishile ke bona le pentle di bono le ga le a lwana e dile tshwauya ha go batho le lwana le tsatang le bona ha ba tsebe ba bona fela go ba tlhometse go ya nteng le gatlametse ke moya wa dihele ka go lathang ga ma go thumetsa o ba tshetse molona ba shangana bana ke ba tsetse ditso ga ba sokale matshwao go gatela bona ba tla e gatela ba e reteleditse thapelo ena magodimo le mafatshe a ba ke koro mona tši mawala seo la diphaka mo fokeng di tlhataganya o le one magweng di e phelang kgotlong thabeng bakeng tsa mapika a patela ka diphate magasi a motlhware a e kokama matlhatlha sebatla sekepo tsa dinyamatsana e tadimatsa go leletsa gaufi le kgakgameno ka leleme a tlhweke ya edimo ya ba e hele ya ditlhoko matlho a tlhaka ya bona tlago ga leuba ya kgama ya kgala ka mogale tshwafo ka tisile nna ke potathaba ka magotle ke balamesikwa ntataganyole tlapeng le le tshomatshoseng mawala se a tlametsa taba ke hwashatsa le teng ko sabela o bana o le mma ke a o tsebe o bo jwetsa le mathaka palebela ke tsetetse ditshepe dikgetla ditshwara ga ebile ditlhokwa e goba le hwenyedi ya lefele le tshwana le lelwadilwa ka metse kwetsa ke kwetse katiba ya mosaya magareng ya kobokiswantwa batjana ba eso ba tlenela pele ga ba le sisitha go kwidiatla ka ga kgabo e tuka
se ka mampone thopang peng semene kang ke botlhoko tla di tla o atamela di rutha go thuta o di fafale tsa di fudi thola mashota ka kwa mekithana ba hlodi o ba batla se thoko theki ke henyana ka la kapala thukudi e tona mamuyana la shamaneme se kanyala se mafueng ke le batla mahlabula maberesia e memo riting se ke be fa fa ba sa hauda ba jana ba hae ba gwang ha holo ba ka jallan thabana udimo ba e lakatsa tshabakeng sa phashwa se le moyeng maphyo kamo fokuru shana khasisi sa bomo thaba sa hauda ka lo de uya mashara mabetsa sa khia thogiri tjaga nku ha le tola sa ba e kuta ha ba ba teba sa makauta nya hlala la ntha e be dinoko tsa kikitsa mo male go le tatso ya sabosang di sa di ntse ya polo e lengwa hapa ha so ma tshesang di tsebeleleng se fa konse goba samagi ya tsole ke moholano wa ka ha bo mo hlolo taba se maka ga motso mo ganta tena ha motsiane banteng ya ditara khale bono sa mathasela ya ithakadine sa lepetsana dina di phasa di kola phatleng di khaba di khosa manyane di rethetha sa kwangpa thakwe ka kata banka e hoba di kokala di tsema thoba jo kimana mesaleng dua papinampa matsetshang matlata wa le tshesa wa ka peding ha kenya tseba thekenya tsa mabaka di kwata di itama ka le fulaka ba dula banda ka le tsa ho hlokahala di dithaka mwa ha ona moholo kelellong le tla ba fokolang ha ba fosa ba bontsha ba tswalla o furuantwa di puo tse botla ha se fatane nka mo khwana e buima feta tekano ha elwana ka bothitile ka boholo a thapa le pale pasa le hapu ya ena le tsile motho ga mmata ka mo fumana wa hampaulo di monna wa di mala tsalwe fa phatla kika di na ya kwa thela puana se mo ba kenta teselo motho ha folo ye mwetsa mapopoto o di toba se fatla magisa e ka ngabe ge kolobile ha tsama weta mo phuda wa madi di kata tsa piso o tshwana le ntshontsho ya ka ha motho kwa manyama ho kolonga bo thabela le tatsile tsara ka mahlasedi wa bothao ha enka se toko o sena fara hala tsa poso fara janne sia la khaitedi ya puleng mashapa se bolela di kata ka pasa fatla sana ke di mo phuthela le tsuka ke kotomela jana fara le hao tibile kubu ya mawanyo lo anga thafong mashapa ke kole tsa kwa ke ba sotho wa bo mo sama kana ka ha buanga ke sella makhere Eti de mona gona e eti de mona resenale tole gara resata le kuke resenale to olo de mona eti de mona gona e eti de mona resenale to ma to resata le kuke resenale to gona olo de mona le ale fule le wo hale ale fule le wo hale taba le gaola si utaba o je wa gata je be ka phetsa o le mogena le hale fude le bo hale le taba le gaola si utaba o je wa gata je be ka phetsa o lo kile ke tla go lo kile mogena au hele hare kala wallah ona tsona hale ka kobo tsele au hele hare kala wallah ona tsona hale ka kobo tsele wala ka go so tefetso eta kwa pana ho le haleria wala ka go so le tono eta kwa pana ho le haleria le haunyanda te homorena le haunyanda te homorena le haunyanda te ho Jehova le haunyanda te ho Jehova eti de mona gona e eti de mona resenale tole kala resata le kuke resenale tomo eti de mona gona e eti de mona
tlile mona re le mashanapola re sena le kgwele thekeng ebile re sena le dipokotho tsa o setšhwa o no kampa fupa go lora diatla re ne re kganya re halale re sena sebele se inotsi tsohle tse mpe ke tsa lefatshe mekgwa ba diena ke ya kwano thipa engwa papata mmele e kgutlele mmusong ye le mepa fela lehodimong sebetsa a se kene ebile re fihlile re sena mengwapo mmele ke tempele fela ditsuotsuo tsa mona di utlwetile ke sekile di bese go ja ga se ka sebetsa duma ka bantsa duma mokwena nne le motla o tutsi e ne selofo moemela jeme gama le pinate batha e ne le godella e sesing ka labala lewe kogo e batolwa ka tshilwana go etsa phofo o na tshwara pitla ka matheletsohong e se ka hoja re kabe re phela ka ho sa feleng e be bafukotlhe ba seagibantle ba phela le ba phelang fela nke ke be ka tsekisa ya godimo ke tla nne ke bogolokile mo gena goba o tlotse lefu le bophelo le batho ba pelele ngatamale ya fa ba ile ba timela ka gona le gona ge ba fetire a feta ga mabonne se go ba kgoponne le motho a nama le madi a hema o na tshwana le nna le we motho o a šwa o sa le masapo ge a tsetele le ga ka ka itšhela ka mekgo letono la polo gayo selleng lekule re tobile batho batsho ntatantsane nne le phephetso ga tloatse mminong wa sesotho fela ntho e nngwe eo ke e tsebang ga gona seponopampiri mona le o gatateng o na fosa jalo ka mang le mang ka ga nna ke tsebe katlolo e lefatshe re ntshotshetse moya le jele lerata kgotsa ka ya gagisa ke o gatiti ga e batho o bona ga ke goga ke tshega ba botha o go nna ke setsabi ya motsunya ba tla sotsidimpa ba gagitla kgotsa tsele nngwe o ke tsamayang go na le bomotelwa batho ba jang ba bang ba ka o tswatlisa wa pherekana kgotsa ditlhabela di senne tlalamakaoteng ga gona mo o kenkang fela le ke kebelang susumele tsa bošodu ka nka tse matsong a ba itshupodi tseo ke senang tsona ke tshwanetse ke iketsetse tsela eo ke e tsamayang ena le mabone a magago ke le letlala le lesatlhale le lefubedu ga le kganya le re ke ema e seng gobane leetlo le felela e a bempa e le kgafugakganana solanka ke ntse ke kitlala leetlo le lesatla ga le kganya le re ke itukisa ke phuthamega tshwana ke be malala a laotse le letlala ke pula tsela ke a tsamaya lenong ga lelapa le a solla a botšheleta o gole ntse ke be ka emiswa ke diphotogoudi bophelong baka dikotana tse itshemmeng ka tseleng ke a tseba ga ya topa e mething ya matsadintseke gongwe e pa ke a nyolosetsa ke lo tswa kgalong lane le pula e bifileng bo tladintsenye thakgatsa dilomo ga ke šape o thana ke apele ga e le motlhao ke lo thola kana gape o fumana ke tlalelemela ke tlanka ka seka ja matlhala ka tegong ke pelesa e mejatlao ke jageletse ga ke tlankana e tlholwang ko jaka sešoba ditsietsi ga dingodi di a ntea bophelo boya o dimone tlase ka gona ke tshwanetse ke amoela boemo bo ganang ke a lwana lefukapa bophelo tšhia go tshimoja kgoko ke go kiti e watla ka lenaka mobung mašwa banna ba dikgaleke moša go bolaya le lekupele na le mokwa ka wantwa ke tlola ke ba kokomalela go dientao mma bona masua sa ke ba ka tšhametse ke ba ditire bataki hagatege e thela ka yona ke fafadile ka solini ke hotetse fikela mmeleng wa lefama ga retšhelo ga e sa bele legoko ntata lona dualegete ke tlo duala bogankgola tiba lona le kwanto ya dikgole le ya tauitse ga moane ke sesupa ka go fela sekeletse selwane e sa dueletse bommamesana bana ba bonang kgona tsa mantlwa bona ba sa tseke mafu ya megabo bona ba bolayang noa bona ke bolayana le dingwatiti ke taba ka bogolong ka bonnyaneng ke seetse motšhana wa magijane tlosandatetabo matšhedikganyapa mathakedi wa keleke tsa poro gaitsedi ya dineo matlabakolobe o na le ntsopatao bo ge sepile mantso ka sethinya o a bolaya tantang o dikganisa le gore nageng itse ba sa ba boneng gantle ba batlang ga bašhe ba ba hele moganya ba theele mogiti bankwe ka mathoba ba tlhatswediente poesene tlopatlele mading kile banna bo re kopanang ke tlogola seatšha o tlamea o thekgong o sa le mologa tlhakale bolule ke tsefatsitswe bokwalle semotesele ka ga masimo a utlwa go modumodumang ngwana a se wa ditsela boko wa dikiri ke ate kwa dimisale le dikwa ke ate ke a thome ke bomo ya masosema gore se wa romodile go tlontetse ka difatlheo ba gabelela ka ga bollo go ya phampophamokane isa batho masitswane makiselane dina sa ga mosoto diletsitsepanya tsa wa thaba mahiri ya wa rekia le mafikeng date sefiri wa ga sefiri wa ga mogele tshweneng o kola e nkua gannyane e tlwaetse gante ba re tshwaitswa ke matekatsana tlhola ga di ibone di a e bone sa thaba se auda o kae o tlotla ka gona seagisena ke sa dikgwala le maboloka ka pasebetswa ka dikanta ka o fapana dikelele go tlotsenne tsa lefatshe ke gale ke le bone mahuka gore dilepelo ke go bolaya le tla bolaya le ba sa bola oding kgethong le na le dire gongwe ya molatelle ditswane
latela di bua tadi di punya masu ba di buda tadi di bontsha ga le batho ba motlaka se le batho bana male madi a le a wa ka tsetse e batla ungu wa di go le madi mo kora o phela di go tadi di ya be kwa kana di tsa di tsena mela batho di ba gaolela di lemo ka kana ka heta di tsone thulo a patola matshela ba tsona go ba go sa ba sa di ba ga latina se tsanga go rota matsela di khetsa go ba o tadi ba ibanya ba ene ma iri di ba gaole mana di ba go ba mangwele di ya so kamanye nga ke wa rona di bolokisa di nwa mo papadi a tshano le fetang la basadi le tomo fulisa le motho ise e re ka ba ntse le me a bo bona le re bora ye ga le ntse le modietse tshafu go potsa papa sa ngwana wa bona e masapo a sa ya la peng ba bala ya tsa go rwa bo nga ba inya go re tamala di fitwa menang ga di thunya sa ka bona ba shana ba ha mosodu go le bontsha gore banna fela ba ne le fata mo gotsono wa masaka ma holo ka tuka le tshwanelo le tanya le go tsana o di mari tswana le dinamo se le kwa le tse di wonna gwa go ibu tshwana le botela fa bo je sama se ba o le bo ita fana ka me ha eno go ibola wa bo tshwana le ka twa go bo bua bo go monna o motelele ka ha di bana le ne ha eswa ke bola e batho ba pela ka gile ka randa taro na eno ha ke di tsaba se go pare ba tla ditini ba to bona wa ba le a o finyane kela sena se sa bola e batho ba tekene se ne le batho ba pela sona na le siana e bona e ga pela go di sia e kinetsa go tlhantsa le botsana ke tshepile le bolwetse go le botsafang jaena ya pogo se di mo ga ben twa e sele ale ke boletse go ke tshepile dinya sa re shala ke pula di tsela se diela botla sa botse den tsa ka se ye di ga se a di fokotsa se fate se matoko se fate se matoko wa bota ono go tsaye Kashalete matoko je kelebele wa shanyana wana antembare akatabula kuwa ya leta se adi se le fate wana Simbasa remme se fate se matoko se fate se matoko wa bota ono go tsaye Kashalete matoko je kelebele wa shanyana wana antembare akatabula kuwa ya leta se le fate wana Simbasa Agere lorisi johora wa shanyana Agere lorisi johora Kitore zama isa khatea Ayure mantate Ekanyane go pela le direse Uweze mo pataza bwana tababuku Agere lorisi johora wa shanyana Agere lorisi johora Kitore zama isa seno Ayure mantate Ekanyane go pela le direse Uweze mo pataza bwana tababuku Ikebe tisamala njanyana zena jesaka Uweze samala Njanyana zena jesaka Omoto ide Omoto ide kiboi Izawa wapepe Adi pepe zwa adi wale adi kata mesela Izawa uruma Ikebe tisamala njanyana zena jesaka Uweze samala Njanyana zena jesaka Omoto ide kiboi Izawa wapepe adi pepe zwa adi Yawale kata mesela Izawa uruma Etiban Elagabele nale asabe Ajesabe Ajesabe Elagabele nale asabe Ajesabe Ajesabe Remme se fate se matoko Se fate se matoko wa wakati Ono go tsaye Kashalete matoko je kelebele wa shanyana wana Antembare Akatabula kuwa ya leta Serdi se le soye wana Simbasa Jegemme monoko tsaikeno ka dikwata thupa e kgatshaditsweng ka matlhoko mo e dudanyalo maebe tshele le go gashisa mmele o ba ba sela jalo ka wamphaufele e shashabuang ka bobatsi ke tegebela batšhanyana bana ba ntseng ba re ba katabola kobo magantha ya letlamake ya fere le teng ka ipotsa tselamang go ba seagi sebetswa ke banna ba tlhometseng ebile ba na le ditlhotlhokiso tsa ntwa ba e lwana ba e konela
ditsotela tse le thotsang ka setlogo hela le bobogane ke a o kgalema o tloele o bobola re tlo motsila digotswana nonyana e fofang re hlothela ntlwaneng motho ha a sele a photholwa manala a maoto le a matsogo le rona sefofanna go ba bana ba batho ba fedile di dibeke le kuta ka mehla meriri ha e hlomele mathunya wa ka bolometsa o e ripitsa thaba mokopa o ja mokgwatha tsa o etse mothamo ga ke batho huka mogwekwe o le teng o tshotse sethunya ga gabeleng e tshetsetse ka mogana pokola tswa ga motseng wa baitshepi a ke ke be a dumelela ditshila toti ha e tlhalloa ga motse e tshwanetse e tipelwa sebatheneng matlhabaphio wa boraya mampatša a ke ke be a nyaka a sa ke se ke itse matseteng le tlhapaola le sia moo le lebetseng le a tlhame fela go tlapšhe mo a tlhapa magano a lona a tletse matlapa di hatama di kgona di tsholela makaoteng fela ga ke bone phoso ke rata ga le gokalela kabe ke goletse ka gamala kabe notong ke fitla ga le kgotla le teteane ke tloa ga eso ngwana a lla lo bolela tutudupa e molomme segao mapapu a bogola gobane go nyetlile mpeng mokoto o lapang ga o botho o a tšhalaka thaba e boapege bokgwebega ntwantse poguma e tlala setaba sekgohego tokola o hirile lefika le kopa le le tshokweneng la kgomo ya lesika le alwa gae gantate mmampa o tla ithotela tapola antapana mahwefa tshila phethello o tlametswe ke lefumo la ile ga magu la bakwalela lengau le bona ye maphutaphuthi ke a bona le saisitse o kabela makabelana wa haiwa šwa mmapa o nyoloile phitelo o ememethatinta ba se gauda ke kgokgolo ga a pherele batho ke tlhwa moduane ke nyela sa thupa ke emetsollong ke khitlantlana ya mmamasiano ke le madinyane ke fatla letono tla diphinya madumela thoteng e tla bola kgwiti e bonyang ka mobung ga mekududa ke fetoa dinkankane e menye kawa e sa phomelele go tla e duma ditsia le dinotsi sefegekane setšhaba e ya batla ka puso ya kopanelo seagisetse ditsosa kana la nkope mmantolonto ba ga ko je bosiu ke tshwana ke lo manthwa disele ga ke je dibodu di jwa ke magaba tsela gaoletsa kiri ya tshwana e kiri tanya bo diboko ba go letsa fela o lebepeding sefateng sa fei ya hantate mogolo le tsosa o se ka ba kenya santhapo o tshetela kata sekgobo le kanyane le pakudi se ke betsa kana ke thaka diele theba ke a fata ke thoba ka pina ke bina senna go se madiba ka tao le mala monkga madi a fogashe motho wa moya kwata matshwao fela ga tsoa tlhwata batho wane a tšhadi e duda e kganya bogofasa ke bogafo oscar batho ba go tsiditsiyatsi ba nonna mathata kgwading ka mogao go motse mophata o gotlile le baithuti ba pasitseng ka o fela ebile ba feleletse ba kgotshengfeng le bolla ke thutlwa ga e golelwe le taboile lejwe le motšhatšhanyana ga se metsi go dutlaodi e yang kganyakanyaka o dilo kgwana e tshwetse lenganeng le phoka le kgwetse le fokolodi mmamphoba o tsogetse matlhotla sa lefika khunwane e ka fola nama metsi ikeneletse le sapong fataneng ke tota o tswela pele e tlotse kgapungku e gotlile mathopa le fifile le tshomolapong šalanegitla e ba tshwega tseleng matlanya ye mona wa ka godimo khuku ga mokanyane seboduso o gatlametse mo phokeng tiapelo ga o mošanyana ba o tswedietsa o ikgakanya ba o tlhabela ditadi o thotse le bone le tsena ga le tlapile a thotloga ja se watlanywa maueng tshila ye tsena e kata se sepa le kgamuphaka le tlhala ke qedimetsing ga bathata kwata matlhatla ka la kuluditswalela togoti o thule kgaka le naka le keka senyonyobisenyonyo bansepatile mmala tsela boge a ka dikgetleng ga di gopantsa ya setlaba ke go ka mokgwebo le metsi ya gonyang thabang ga o di etsa o ipata goba ba sele fela ga ba gawa ba bolela tlokgone e tlhokisa botsitso ntatebeni ga batlo tshwarwe letlametile batlanageng magopolo ga thua ke sekaga ka masimong mogodu tsana le mapatsong a matlo le godimo le bifile ga lena kgotso le tshwana segane o kgethe a letlhwa manyofa ke se botha o hetiswa ke ditlamo ga se ana fela le dibetsa tse ding ka dintsha kempa ke ka fa tla tlhasa tya disara se tsetse se teng sa ga mosotho se ya ka thofisa ka tla hutswa se a ntshetsa se jame koko se tlwalela dithola o betsa se a huphela ka o kgama entšene a tegategele manka dikaga tse lešoma motho wa moralla ga a gotla o mo atla a tshwere nama ka letsogo setšhaba sena se ya mo hlompha ba ga ga watla kwatla e gotola mosataso batho ba gae bašwa ba e tshwere o
se ka ba tšhontšha leano kwete manedi ya hao a ntlhatswa kati leano la lona le bo maikgantsha sephadi se lla ditebelele batho ba matha ba itiela matsapong ga ba iketse ba longwa ke semana a ba tabolela makgala le mekukutaneng le tagwebea Yere wataka utatita Ipezalema Tumulimo sijali Edire ore machesa Yere wataka utatita Ipezalema Tumulimo sijali Yemoriza ya moremo sechabe Yemoriza ya moremo sijali Yemoriza ya popolo yeta Watiti Mutu jento ika Yemoriza ya moremo sechabe Yemoriza ya moremo sijali Yemoriza ya popolo yeta Watiti Mutu jento ika Boganan tomelele sedida Tomelele sedida Ezeke finyele aleta Boganan tomelele sedida Tomelele sedida Ezeke finyele Akon tomelele sedida Akon tomelele sedida Boganan tomelele sedida Boganan tomelele sedida Edire ore machesa Yere wataka utatita Ipezalema Tumulimo sijali Edire ore machesa Yere wataka utatita Ipezalema Tumulimo sijali Yemoriza ya moremo sechabe Yemoriza ya moremo sijali Yemoriza ya popolo yeta Watiti Mutujento ika Yemoriza ya moremo sechabe Yemoriza ya moremo sijali Yemoriza ya popolo yeta Watiti Mutujento ika lan la ke themokete monana le lenala le makgothometsa mogibile tlhogo maboya le senana ge a goane gempa fela ge a golwa ke lengwalo kgaitsedi ya mmatiko se ka kena ka matheuledio ganne o phethile gole ke batla ka o tla fita ge bale dipasalema pasalema ge bale ya pele se tlo polelo sege go se tshwanega mo gapedile ya sa gapeleng go tlo go letlhonono motho ya sa lateleng keletso tsa bakgopo a sa eme mokgatlong wa basoni ebile a sa mamele keletso tsa bakgopo empa ithabela molaong wa Jehova ona o naana bosiu le motsheaga go tlo jalo ka sefatle se tlhomilweng pela metsi a kwallang sebe a ntholwana tsa sona ka nako e napaetseng matlhaku ya sona ga fofogei seo a se etsang ka o fela se ya moatla empa go tlo bakgopo ga ba jalo go tlo ba jalo ka mmoko o fefolwang ke moya ebile le katlholong bakgopo ba kekebe ba ema le ga e le ba etsa diphuthegong ya ba lokileng goba Jehova o tseba tsela ya ba lokileng empa ya bakgopo e fetla senyegong ditlhatlheng ke modisa ya tlhwatlhwa ya molemo setšhabeng ke a lositse phoofolo e tlhagagatiti motho ke nthodiwang ka tlhalosa ke kgomo e tšhitša fela o tla o tlhaba ka thipa le ka legumo o tla o tlhaisa kotsi ga o sebeletsa Jehova wa o nyefola o batla o tsamaye ka thato ya gae fela e se modimo ke moleko o lekang a ka o kgelosa tumelong mogana ga go nthomelela lesedi ya gago go buile ge ke tlhole tshebetso ke ge ke ponyana ke atamele a leta ga go tlaetsa setlhabelo setsheso sa phoofolo e nonneng ke tlo o besetsa dilwane dithupa tse monko o monate ga ko tshololele moya o halalelang go nna mahlonono a ntlele o fitla jalo ka lebule motwato le senang le lebadi ke tla dula ke o sebeletsa mogena ga e sale o le modimo o tla dula o ntse o le modimo hatisa dipitla o dingwe bokako ke meka papatsi ntho tsena di ke tla le papa monna a bawe motho mopatisane mopatong lo pate patong la digataka ke di bona
go ba ke khusha ke ga la pele ke se ga ka sa mabuwa ngwana wa thabiso matseba ditla sena ke ngile go ke metse go itse hlolla go ba bangata ke bona ba hana ke na te go nta mabumo ntho mmaka tsa nyengwe ha itse go bela ngwana itse go bela mo gotlane le ba ka ke go botse sa tshwaneng ka mafama ga di apagwa ho ipatuwe go thwenta debo ka go ke se tla fale ha ke la tla dipaso ba le ba mpolae mophinyetsane wa budiete se tlang dintwa di ya go tshabe nka thaba bana jwang ke apege letlama monyonyi wa mosola ke mahura matekatsana ke magang ka mmafela ketso ya lefulega ka banna ke tsamela le tsamologo tsa molwa ke tsamela dikatsaka go kgatlana le dikakeng ntho monate ngwa leso sesosa go bateko ditlhapakana sebakeng magumo a betsotlha ba batho go fete ka mogantwa ke mogotlhane kuku ya letlwato bo sekolo ka ya mabiteng selo matafatsa mobu dimela dinone pelo le sika ga tjagalla matloko ke nna moena wa mabiko mantla le manyala ka mesa ke dutse ke a jagile monko o ntsi ba dinkwa ke tiisata jalo ka motho wa monna but this time e kare ke lovate charity begins at home gantla ngwane mo le mongwe tsewa ke mmae ke fe ka mpa kaputso ya segata matetebela maqomutsane wa metsi sekhala madiba galo ka go thometse makhitla ka tlase yana bashanyana ke pinki batla meotolela tegene o e parana ka dibudieta se ka ba gutsa go bolaya makokwana kgabe ka ko batla seagi sendiana magena matheano a seitsa batho masitswane dino le tau igamang ka lona motho wa tapaletso sekistine futa se seamo a batho mafelo morumo wa togompeta le godimo kgaitsedi ya moleboeng monna segaelo sa kganyapa se tlikitlhaile bodileng kganyapa o kwati ya motswa gantshe kalle ngwana wa mmathabo le thabiswanapo mabito nna ke mogolwane wa ka ke itsetseja sene ke ga ka bona mošangana apegeng seana magala o mothunya o mo bolae ke itlametse mathataka ka mpa ka phela bonyamatsana ke gwekile ditlhwage ke seile mampano ya ka natala sega a disekwefang ka phesene o folketsa batho a botia manti kgaitse a diano sesianathi monna ga mabutimetse ga sentse di alamiswa mahe a digotswang ke diantshwa madinyana di teolo o be seagi sebetswa ke gamesuatentse go gomong wa sephiri sa mabolawa kante ntho tsena ditšhaba o bua nnete gore ba tla ditsa phula bontliana ga sephapo ba matha ka moga mogula basuana wa tlhanya masoleng seboko sa gama ga sentlomole sa bommanyopu bommankgošape ba ntseng ba ge sefofe kgotoma jwa ke kgethetsa makweba magabunyana mafamaga dika dikhanka mootana dinyelela dikogompagane la baudiang wa moetlho o tlhabe mogono ka lebitswana ntatele ka se khutise gonye ka tsela kolofane ke tlo nne matlhopelo o dudame ke se lebaletswe tshofama ka ua hema ke a wešetsa ke kgwasa mogosu ke batla ditaba le ge le ka nketsang bommanyopu ba se ngwalang kgwana ba mpalea tshweneditse ntho ke ena ya setlhotho matlhong moleko o bolayang ka sethunya ke mogatsa emalaila wenene kgomo emela mala ka sefuleng go tshwane gabile kutsingnyele o bolaya sa itsamelo se ganyaka mogana magothometsa se dipanyewe ke se utamologa wa gagenate sa sethunya sesitatlwana se ditamela methoko mmamphogo le thukutsa le thukuthuku dipatadi ba sethunyang se na le noya seagi le sa kakawa mafamaga le senole le a phalatsa go matlheketlheke tshwanedi ya bolawa supa ba sa ga disapago bana melala hela tswane ga disata di a bolawa ke batla makagana swap a pepile methobe a dikgwele le ya maboloka taungu a tswa setlatlantsho go ba ba direga le ntse ba tsele mmisa ga ke mmone kwata mafegisa le tshisa kwa gagang kwa ga bo semete lenyakete le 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 lolometsala ga matshaba ga ke mmone kwata le thobela le yana o bue ke bashanyana bana timatogong kgethelang tswa seganyaka sang kgetheletsa ditsomo bokako ke butswa maguma ke Zakwa botopo di khaleke Nna ke thabela ha ke bue talenta Tame go kopanya diaka ya ga ke etsa ke tse go ira ke tse go ira le ga le tu za kopanya ma wo bodinana ka kwala mo go di se kwen ka tonta ha go fa zakwa botopo di khaleke Nna ke thabela ha ke bue talenta Tame go kopanya diaka ya ga ke etsa ke tse go ira ke tse go ira le ga le tu za kopanya ma wo bodinana ka kwala mo go di se kwen
gobane ke yona merero ya ka nna a ke begang le lona onkgalefu go mo dikoma ga bo dituka letsatsi ha le tšhabe ana ha le tšhabe le gobane ke yona merero ya ka nna a ke begang le lona onkgalefu go mo dikoma ga bo dituka ale bele mo sakeng ale duma le donona tadi ena ena le mosa le kwentse mo hao ya o khitibana ella mafele gona pelan babana ya khate le mantse le silenza batho ba diga ale bele mo sakeng ale duma le donona tadi ena ena le mosa le kwentse mo hao agena nako ya o khitibana ella mafele gona ke bobe ke pelan babana ya khate le mantse le silenza batho ba diga apo fatsa kwa botloko di khaleke enna ke kabela ha ke fuwe talenta ya khaketsa nna ke tlotsego yogo le gabelele le tona tsa kopanyama go godisana ga para mogogo ha ke le teng kgala ka ditlhobaela bogoko ga ba gobale ba mokgofa ba ithogamaga ba ntomtia ke fitlhile talenta ga se a botlhe ka tswa ke tlamea go kopanya diatla ke kgaketsaneo eo ke fuang ke modimo ga ke a ikabela ke abetse ke thata mmele ka o fela mollo wa go tla o tingwa ka maleme ke hwetile ke le kgweng go tla pholosa setšhaba koeo kwa e sekwenya e se kgathola ka e tsupela ka lekgala ya thago ka ba ka yo gatlatsa ka dikomanya thadiaki sa hanya ka sa hagola letswalo ditikiti tsa thokolosi khitlao di mantlo ba hatwa ke sesitya tswana ba utlwa ketane ka ntle le baleng pina le sekupu se o tlalang fatshe ba utlwa le setshao sa le timana talenta ka e logisa dibini dipoko ke balatisa sepina le ba ipata ba iphumane ba sebile ba ipata ka kgetsing letsatsi ha le thaba ke beta mahlasedi go tladimantwa ena e ntsenyelwana e ntsha ikataokana sebaeng bashanyana ba ikopela lempo tolo ke gamo e khida hotle ka ntwa re padile salwana ka fosele ka mmino re hlaba ka mantswe ka phetotse tsenene ya soballa dikwata ha rena mosa re phephetetse mahau re kgeleketsa ka dimate ha re khiphane re a topa bobe bobong re a shaka ha re topole re a famola mmino wa famo kgang sekoro ke tšhelete sepatšheng sa ka re a kgatea re a tšhinkwa ka ntho dimona tša dikana tseleng ke a e binela thaba sa gauya ke go itlela ga e se ke ntse ke tšhesa ka makgala ke a hwasa kofiana e gobatsa batho masekela ba tswa ka makgalo ba ya monateng naga e se le sekebela šwala monate di gagapatsantake makgothometsa ditshepetse go bang ga monate mo fatla sheke phoguda tetebela segetseng ga le kaua le kaolwe le kgala le thakasanka le tšatša kgudu ga ena mathelebelo mekouana e bopa e kgwetile mangwele ntho tse dikopammele ka o fela di le gole se ka pakwala butswa phe sa makana e ka di a ipitika bo e bona nampawane di le nyaya le koloba di soka ba dilwana ga ke batle mopupunyane ke batla sephankwetla kwa ya mošate e gwala mmakgabiki ka sefatla e sa tshabe botlhoko ke kgwatla monateng di utlwa e ka ya itshitlolla fela e le kwa e se ba tlhokola go thaleta gata ka mpeng ga ke šape ke a sotla ke go batla mogogong wa matsatsa le ditshitshidi ke tseba o sua kwata ke hana e le manganga o feta satane nka mo besetsa mollo ke mo fasa seloso tia se ka ba tshopola lotwe ke le akgala paoleng le tšhelo ga le shebile le thunina tsa ke ke bea fela soge jika bethalana iphagile dipampa tse tlang ka mogao a šapile ditshetse a itsagaleditse ke batla gankga phoko nkane ke ntsha tlogo ka metso mothong le mothatswana motse o kekebe wa sala le kgale nka kgwethela thaka ka leguma ya pitika fatshe e tlile ke a thodikwata ke ge ditlhabana madi a tlola mo ke tswang diatlhabana thaba sa gauda e sa boneng gantle e paka mabobeta e tshwanetse e bothamarudimo ke tipike kotsi maikutlo a ka botebong ba pelo yaka ke etsa metlholo e mengata ke a makatsa ga ke kgatlhise motho ke lwana la koba le tlamao ba ne ke le apere
ga se thotwa ga lenkimele ke le apaka ka mokgwa ke gatang ga ke botse dipotso lebaka ke gore ga ke jele ngao ke ja tshitwe tlhabu ya motshesong wa mogolo ga theme ditotomolola thupeng dihapadiwa mme jwale itšela ntatela o nsaditsebo totia wa sala ga lenonyane lefatla ke se tšhang se fitla tsigwane o etele gabeng kwata e kenya gapelei le godi ga le ntshetswe mahe a matala a katwa ke dinoa ga le kgotsa di a itlelela se kenye letsogo tlo le mara se gagadise matlhoko a tšhefo tontsha wa ntate magweng ke gaena ga se kgabela dinama dikgona mathing ya selotšhetsi thaba o e tsheditse ka lengwela e gisa ga batle a se agise kepa santa wana ga e so e phomola fela phaofolo e phelang ka go sa feleng ga e timme e tsoswa ka moriana mmaletlakana phuleng le goala ga makogo o itse ga ke bina ke gagame thapa tshwane e gole panana e tshwaka ka letsogo semotle se tswaga ga masimo ditlhage di nyakana matlape ga bodubudu e latela lesiba di letswa bomma mo kgogong le ntsela ka leduma gotlhe pogotlane a ga mosotho pina ga e tlhopolelwe ga ke bine ke bakela batho maphokaetsi gale ke tsena di ya ntshaba ga ke kgabe ke aotla ga ke togo e gobogo moyeng patsi gobela mothong ke tsejwa ke sekwetla batho segetlo sa ka segetlo folašiameno la tshepe setlhopha sa magume se hoketse lephakong kganyetsano e mothodititi nage se hefola mangwape monageng wa ga mmeselaga ga o le letsolo ke mmane naga kwana e tlotaboa mangwape letsika la koloma ditlo a matsho ke letsiketsike thusi motelele o tshabile lefatshe kounga tlhatlhane botshong o tshwana gantle le mogopa wa tholo wa ka dikgakeng tlokong ganta tepetsane taimaneng ya ngata go feta tekano tania le se fepeta manatho ga tshilo matsieng o eletse bontate ba thale jolo ka le le bagolo a sebese seagise ga ba ka bopata maakaonta mebele e tswang ka nnyapege letlama bontate ga dinakothabiswa thaeno a odimo a letlhabe go ga enyolwa ka matlhasamata